Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap ngenatai kediri merindang kita ti bisi peluang bisi masa bisi maya enda aku ngelak ke ruai aku ba enda betungkun ke lampu. Nyadi ke bendar iya penatai aku ke lemai tu keterubah ka mansut kediri ba panggau pengingat. Tang cherita ti enchin ajih iya ke diberi unggal ku Juni Gani empai disambung ke ujung ke agi. Kira setusun da iya ke diberi iya ba aku dia. Aku enggai nampung nya laban tinggal setusun enggai ke enda chukup setengah jam. Setusun nya legi. Nya kebuah aku nganti iya ke nampung nya baru bisi menua tusun diberi iya baru iya chukup setengah jam dek kenatai ka aku. Jadi ka pena ngalih ngagai Dian Linang Channel tu dulu meh kitai ngarap ke malam tu unggal Juni Gani ulih nampung ka Cherita Tinchin Ajih nya lagi ngambi ke bisi ditusi aku pegila. Au pia ko aku. Nyadi peninga ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ke endang udah disedia ke aku ba channel tu. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita tinggi ba tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 peninga empai entu nyamai enda tu speaker tu. Cherita tinggi tu deleka ka aku naka bala sida tinggi. Iya ke ngabas pengerapit rumah munsuh tadi begulai enggau sida tuai rumah rancak Changgan Chaung enggau Bijap. Udah mulai kediri ngagai langkau pemansuh sida iya. Lalu datai ba langkau pemansuh orang nanya ke tinggi pengerapit rumah tak dipadah ke tinggi bangat rapit. Enda kala sekumang ke udah ngayau mulau meda Kuta munsuh ngerapit nya pia deka tinggi bejako enggau sida iya. Meda baka nya bisi sida tu getar-getar takut. Laban sida iya nemu munsuh tunga kiya endang sigi tegal kering. Bala sida ari rumah Changan, rumah Chaong, rumah Bijam endang. Kala dalah ke munsuh. Kala ke sida iya menang lebuh maya besatup enggau munsuh tang ke pisit agi sida iya alah laba orang. Kenu ko ari nya meh sida tu tadi rari ngagai sida rancak lalu begiga ke raja berani ke ulih ngetan ke sida iya. Tang tedebai sida kia raja berani kenu ko tuai rumah rancak enda tau dikarap ke pia diko sida Changan Chaung enggau Bijam. Nyo nama deh chukup maya ngalah ke rumah kenu ko cherita. Dia tinggi laban ke dikarap sida iya lalu bejako bah. Unggal, aya, akih, bala kitai ke endang sigi dikarap ke ka ngayau mulau ka ngalah ke menua munsuh. Ka bebalas ke sida ke udah nguti kita. Chukup maya tu endur kitai ngalah ke rumah sida iya. Pia deka tinggi ninga tinggi ita. Madah sida iya chukup maya nya ngemai sida iya angkat. Sida lalu mupuk bekerau iya. Nyadi pia ke tu legi kitai bela nemu munsuh tunga kitu tak kering magang-magang. Tak enda entu nyamai ne degasak sida nya ngelama tu. Lebih agi tu kitai. Nyau ngundang rumah sida iya. Tentu ke engka Raja Berani bisi dia magang ba rumah nya legi. Pia deh ko Tinggi ko sida iya bejako enggau pangan diri sida Changan Chaung Bijam. Nyadi enti utai asai kena alah anang ta ngetat kediri. Tak rari aja. Laban enti kitai enda lari, kitai tau punas, tau abih nadai ngemai berita pulai. Nyadi enti sema kitai tak enda mujur, kitai agi idup ulih kitai ngiga orang bukai ke amat kering berani. Nyadi tu tak tibo-tibo tu tinggi peda aku tu. Bekeni ko unggal tuai rumah rancak. Ngarap ke tinggi. Pia deh ko sida iya nya nyadi tinggi lalu bejako bah mupuk kitai nadai utai diperunding nadai utai kejako ke agi. Kitai tu nyu udah datai ba rumah munsuh. Pia deh ko tinggi bejako enggau sida dia. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya tinggi lalu bejalai dulu nyadi iya lalu ngangau ke apai iya. Apai dik betangkan enggau aku anang jauh ari aku pia ko tinggi. Nyadi kebendar iya tinggi tu nangi ke apai iya enggai ke ulih munsuh tang apai iya nya. Kering apai apai tinggi tu bela udah bisi beri keling pengaruh. Nyadi ingat kita, tinggi tu endang sigi anak keling enggau keleman suba. Nyadi apai layau nya ketegal ke manah enggau keleman iya ke diberi keling pengaruh kena ngayau. Tang taja pekenya seduai mapai tu enti begulai ukai ta ulih satup. Tu tak sebuah rumah seduai tu. Tegal kenu ko cherita orang kelia. Nya nama tak mupuk meh tinggi bejalai alu betangkan ke apai iya tangkan ke bala bukai nyadi kenu ko cherita bala sida changgan betul amat. Tak apai betangkan ku iya. Enti sema utai enda alah kapa enda seduai mapai temu laba orang kitai anang jugau ingat ke jaku pesan aku. Pia ko Changgan Chaung enggau Bijam bejaku enggau bala sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu mupuk bejalai. Sekali datai ba mua kuta nyadi ari jauh sida udah berati ke. Orang ke ba mua kuta endang bisi menua tiga iko orang ke jaga kuta tak sipa-sipa enda tinduk enda ngakal orang ke jaga kuta nya endang sigi amat bejaga tak sipa-sipa da peda sida iya. Nya meh sida nyubuk keran ka ngulih ke nya enggai ke temu orang kenu ko cherita. Nyadi tak enda munyi bala sida. Tuai Rumah Changgan Chaung Bijam enggau Tuai Rumah Rancak iya ke di belakang din tadi enggai nyadi munyi laban ngandal kediri ka nyubok nya. Nyadi meda sida nya tak enda munyi tinggi te ngaga diri nyubok ga baka ke surut masang surut masang pejalai tinggi iya ke demua sekali tadi. Meda baka nya. Irau amat bala sida. Iya ke dibelakang din. Nyadi apai tinggi layau nadai nemu tinggi tu nundi sida kenying. Ya. Kenu ko cherita meda bekenya. Baru ka datai ba mua kuta. Tinggi lalu tebatuk. Kenu ko tebatuk betinggi tadi peda munsuh ke jaga mua kuta terlalu manyung. Madah ke munsuh ka ngelah ke rumah kitai. Pia deh ko. Munsuh ke jaga mua kuta nya tadi. Nyadi meda bekenya tinggi lalu ngaga diri manjung ngemai sida lari salah to pia deh ko tinggi. Udah temu munsuh kitai to ngidup kediri. Pia deh ko tinggi. Nyadi sida iya ke enggau tinggi nya ke ari belakang tadi. Bela ngelari kediri magang-magang ngidup kediri tang orang ke bukai sida tinggi semenua kenu ko cherita sida serumah iya ke enggau. Laban udah nemu tinggi enda kala lari. Ngetan sida ai dia empai nyingkang laban tinggi ke nyebut lari tadi. Iya enda lari. Tinggi ukai nyebut lari tinggi ngidup kediri. Nyadi bala sida Changan, sida Chaung, Bijam, Tuai Rumah Rancak, Satin, Giang. Satin enggau Giang tu ingat kita manuk sabung tu suba deh. Nyadi siko manuk sabung rancak iya ke udah mati suba lulut. Nyadi sida nya bela lari magang. Kenu ko tang sida enda lari jauh nganti bala sida tinggi nya ke lari lalu enda ke nadai datai enggau sida ba sida dia laban mayuh bala bukai iya ke enggau nangkan sida tinggi tadi. Nganti orang nya ke datai tang orang nya lalu nadai datai ba endur sida ke lari. Nyadi kenu ko cherita tinggi ke tebatuk tadi sigi ngaga diri. Awak ke munsuh nya nemu. Meda baka sida ke belakang pia deh ko tinggi nyadi udah tinggi ke batuk entara sangkuh tinggi terengkah terengkah ba munsuh ke jaga kuta tiga iko. Nyadi kenu ko cherita seduai apai iya enda nengah tangga pama apai iya tu. Lalu engkechit ari mua kuta nya tadi terengkah ba tanju din. Datai tanju din kenu ko cherita seduai lalu tama ke ruai. Nya. Nyadi bala munsuh iya ke ari bilik tadi. Bela angkat magang iya ke tinduk deruai tadi udah angkat ke tanju ninga panjung orang ke jaga mua kuta nya. Tang meh udah ke manjung sekali aja tenadai munyi agi lalu chelap tumbuk ti tinggi enggau sangkuh. Nyadi seduai mapai niki ke tanju, engkechit ke tanju. Datai ke tanju seduai lalu besatup enggau orang ke ba tanju. Orang ke tinduk deruai tadi deh lalu pasuk ke tanju. Seduai tama ke ruai, meda seduai tama ke ruai, munsuh iya ke udah pasuk ke tanju tadi. Meda seduai tetama ke ruai lalu titih ke orang ke ruai tama baru. Nyadi iya ke mati-mati ba tanju ke laban seduai. Nyadi ke nitih Iya keruai baru tedemak ke seduai pan nadai beleman. Kenu ko cherita, nya meh seduai ke belaban enggau orang ke pansut ari bilik. Nyadi seduai iya tak betunga belakang. Nya tak enda meleka ari pangan diri. Nyadi dua tiga iko mansang kia demak ke seduai, mansang dua tiga iko demak ke seduai. Kekadang-kadang kenu ko cherita, Iya ke enda sempat depantap laban orang ke ba rumah nya kalu mayuh. Tak desipak-sipak seduai ke tanah nya ke bisi depantap bala sida semenua ke enggau nulung orang kiya tadi tekah tanah tembu ku orang, tekah tanah tembu ku orang. Laban iya ke enda depantap kena sipak seduai ke tanah terkah lalu terkah dia lalu patah kaki patah jari nya nadai ulih ngelaban nya ke ditemu ke. Bala orang ke enggau sida tadi. Tang bala sida changgan sida chaung sida tuai rumah bijam kenu ko sida tuai rumah rancak nadai kengka bala sida semenua nadai enggau orang bela lari magang tadi. Nyo din sida nganti. Nganti penatai bala sida tinggi ke agi idup. Nya nyadi kenu ko cherita utai dedinga sida nyau bekestap aja sebelah ruai sebelah rumah nya. Ooh kira enda datai tengah malam badu utai bekestap ba rumah nya. Udah utai nya badu bekestap dia kenu ko cherita dia. Tuai rumah Changgan nganti ngiga sapa bala sida tinggi iya ke agi idup. Tu mulai kediri kia. Nyadi iya ke bukai sigi mati magang nibuh kira tinggi laban ke dulu tadi karan ne udah temu ke orang ba mua kuta. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita tang danti nadai datai anti nadai ga mulai ke dempu kia. Enda ga bala sida changgan, sida chaung, bijam enggau bala tuai rumah rancak nya deh mulai ngerari ke empu ngagai langkau pemansuh. Agi nganti enda jauh ari nya ga angka nya ka nemu munsuh ke ngagai tauka enda kini. Ooh nama deh. Tang nganti aja meh sida dia. Leka kitai sida ke nganti sebelah tisi nya laban enda nemu bala sida ke agi idup enggau ke udah mati. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala tinggi enggau apai iya enggau bala bukai ke ba tengah laman dia. Nyadi Tinggi enggau apai tu tadi udah nemu ke orang ke ba rumah kenu ko cherita. Pala ambih depumpung seduai iya ke ba rumah tikau tengah laman magang kengka pala engka munsuh aku udah mati. Pumpung seduai pala tikau ke tengah laman. Nyadi ba tengah laman din nya bala sida jabing sida undah sida galau sida ginal kenu ko cherita sida lumpuh impin gira umpang nyadi pia mega. Bala sida Kimi sida Banan kenu ko bisi bisi magang debaruh tengah laman din tadi. Nyadi sada da sida ngumpul pala nyadi ke depu iya ke kena sipak tinggi enggau apai ke baruh tadi nadai temu lalu pumpung sida temu lalu pumpung laban kira ungkup debu nadai entu mayuh kia. Nyadi utai ke tikau ke tinggi enggau apai nya ke nyu penuh tengah laman din. Kenu ko cherita jon nama deh sida nyampai ka pulai bala sida tinggi nya tadi nganti ari ketawas pala udah bedunjung aja ba tengah laman. Nyadi kenu ko cherita tinggi enggau apai lalu nurun udah nikau kepala memagang ke tengah laman seduai lalu nurun. Nya meh orang ke ari sida semenua dian iya ke enggau amat enda lebu. Orang madah ke seduai mapai datai kitu. Tak nadai nyamai munsuh laban seduai. Kami bisi enda 4-5 iko iya ke dipantap kami ke baruh kitu tumbuk enggau sangkuh. Pia deka bala sida iya ke nganti dibaruh tadi. Bisi enda bedengah kami tu. Iya ke nganti ditu. Pia deh ko sida iya, ukai semua kami tu bedengah laban utai nyu udah ketepak ari seduai din laban seduai. Pia deh ko sida iya ke nganti ba tengah laman. Nyadi kedu ku cherita tinggi lalu bejako nadai nya ngira dengah sapa dengah sapa mayuh pala nya ngumpul kediri dulu. Malu kitai legi. Enti nadai bulih pala kitai nandang kediri kitu. Pia deh ko tinggi bejako enggau bala sida iya ke ari menua nyin tadi neh nyadi sida bela begumpul ke pala magang agi mayuh pala nya dia. Kenu ko tinggi bisi megai ngempat lima igi apai baka nya ka orang bukai bisi megai meniga igi siko. Kenu ko Nyo leka kitai dulu ngenang sida tinggi tu bela udah bulih pala magang. Nyadi tinggi lalu merening kiba kanan udah ke megai pala. Ndai ni bala kitai kedua ai deh. Nama tak kitai ke ari menua Majau nya aja ke bisi ditu. Pia deh ko tinggi ni orang ke. Ari rantau panjai tak nadai depeda aku siko. Pia deh ko Tinggi nanya. Eh. Tak munyi ke nyurut kediri magang sida tadi. Enda nemu dini kini penunga. Pia deh ko sida iya bejako enggau Tinggi. Huh. Nama sida ke ngemai kitai ngayau sida ke nyurut kediri. Pia deh ko Tinggi. Nyadi meda baka nya Tinggi lalu ngangau. Angka ke bisi semak nya. Enda tinggi tu nemu orang ke bisi semak nya. Tang ngangau ngapa. Eh! Ni bala kita tadi deh aya tuai rumah Changgan, aya tuai rumah Chaung, tuai rumah Bijam, tuai rumah Rancak. Ni kita. Kitu ke ngambi kediri. Mayuh tu udah ditu deh. Ngumpul kediri kita. Malu kitai pulai enti nadai utai debai ila. Pia deh ko Tinggi. Nyadi sida iya laban ke ninga nya nyawa Tinggi. Iya ke ngangau ke sida nya tadi. Peda engka siku engka siku ari tisi babas bisi dia nya enti sema sida Tinggi talah kati ku sida tetap belalai dia engka nganti hari malam kini ngerari kediri. Nya, nyadi laban sida tinggi tu mujur. Nyadi kenu ko cherita sida iya angkat lalu mansang kia magang. Sekali sida iya meda nyu baka dunjung kerekai dunjung pala ba tengah laman tepelut magang mata sida iya. Apu. Amat pama meh sida tu. Tak sida iya ari majau nya aja ngelaban munsuh ba rumah tu. Pia deh ko sida iya bejako. Tak kitai ke ari rantau panjai da pelaba aku. Sigi nadai meh pala ulih kitai tu. Malu nal kitai tu tak ngemai utai ke ulih orang aja. Tang taja pia. Nadai ngawa asal kitai bisi megai pala pulai. Enda orang ke nemu nya dengah sapa dengah sapa. Pia ga ko bala sida iya. Kenu ko cherita nyadi sida iya bela begumpul ke pala kira dua igi siko amat mayuh pala iya. Bala sida ke ari rantau panjai bebai ke pala dua igi siko. Nyadi udah sida megai pala dua igi siko sida lalu mulai kediri ngagai langkau pemansuh. Enda ditunu rumah munsuh nya tadi. Nyadi datai ba langkau pemansuh kenu ko cherita tinggi lumai sida ngetu. Nyadi enda ibuh dep rumban ke kitai mulai kediri. Pia deh ko tinggi bejako enggau sida nadai utai dep rumban kitai agi. Laban rumah iya ka dalah kitai nyu udah. Nyadi pulai kitai nadai meh utai ngachau utai nanggur nekul kitai. Enda munsuh agi nitih kitai enti udah nyadi bangkai magang. Pia deh ku tinggi. Nyadi amat munyi ku deh nya igat. Pia deh ku sida iya nadai ngachau. Iya pulai tu nadai utai deh kenangi ke agi munsuh nya udah ambih magang. Pia deh ko bala sida ke ari rantau panjai. Enda nemu dek ke enda lari igat. Ti nemu dek enda lari, enda kami tu. Bangat nyu ngelalai kediri. Nyu nyaup dek. Ngumbai dek ke lari ninga ata ngemai ngidup kediri. Nya kami tu nyu ngelalai kediri nganti kita ke datai ba endur kami nya nadai ga datai. Meda baka nya tak enti aja enggai ga kami ninggal kita. Enda nyamai ga. Pia deh ko sida iya benyamai ati sida tinggi. Tinggi nemu nemu utai ba ati sida iya. Nyadi pia mega layau nyadi amat lebu amat meh kami tu ke ngemai kita ngayau pia deh ko bala sida changgan nya tadi. Kami ke nadai bedengah. Enda nyamai enda asai. Tang megai pala iya ke ulih orang. Pia deh ko sida iya. Hah. Pia deh ko sida tuai rumah tuai rumah iya ke ba rantau panjai tadi. Nyadi meda baka nya. Tinggi lalu bejako. Kati asai deh. Enti asai kita enda puas ati. Kitai ngiga rumah sebuah agi kin. Da pelaba enda patut nadai tu sigi menua sida iya. Pia deka tinggi enti kita ka amat ga enggai ke ditusi orang ila malu kitai. Enti bala uchu ambo kitai ke dudi hari pila lusa nemu kitai ngemai utai ulih orang enda malu kitai. Pia deka tinggi enti tak megai utai ulih dirempu sigi apan Enda meh kitai malu pia deka tinggi bejaku enggau sida nya tadi. Meda baka nya nyau chelum puchat mansau mirah mua sida iya. Laban tinggi. Nya tinggi tu tadi nguji amat tu nguji sida iya ninga sida iya madah ke empu enda puas ati deh nadai bedengah. Nyadi tu tinggi lalu ngemai sida iya nag. Ngalahka rumah sebuah da kin giga meh nya iya ga dia nadai. Kenu ko nyadi meda baka nya. Bisi meh nyebut ka, bisi meh nyebut umbas meto. Kenu ko enggai nyadi umbas aya unggal peda kita aya tuai rumah Changgan, tuai rumah Chaong, Bijam enggau aya tuai rumah Lanchak. Enda senang ati sida ila enti temu orang ngemai. Utai ke udah dipumpung orang bukai. Iya ke nya tuai rumah magang, bala rayat iya debai iya baka nya. Nyadi, tinggal ke ditu mutai ke ulih kitai sekali tu. Ka penda ngiga rumah siti da kitai kin. Lak ke bala sida bela puas ati magang. Pia deh ko Tinggi bejaku enggau bala sida dia. Nyadi sida setuju magang ngayung bala tuai rumah tu rumah kena puas ati enta deh. Barang ku kita mangat. Pia deka sida iya. Enti tinggi ngemai ngalah ke rumah sebuah da. Nyadi enda ibuh panjai pan asal bisi bulih sigi siko. Kira chukup meh nya. Pia deh ko bala sida changgan chaung bijam. Kenu ko cherita nyadi sida iya ni alu ningal kepala dia sida perlu bejalai ngiga rumah ke besemak enggau rumah ke sida agam ke dalah sida keterubah. Kenu ko cherita tak enda entu sampai setengah hari sida iya bejalai ari rumah keterubah nya. Sida lalu datai ba rumah iya ke siti da. Tang rumah nya amat enda panjai bisi ngelima belah pintu. Rumah nya da peda gaya-gaya iya meh. Nyadi sida tu udah semak amat enggau rumah. Kenu ko aaa maya sida ke semak enggau rumah tinggi lalu bejako nyadi aya nya kita meda. Rumah tu udah ba mua kitai dia. Enda bangat panjai kati setuju kita kitai ngalah ke nya enda ibuh dabas meh nya. Udah semak amat tu nadai utai dabas. Pia deh ko tinggi nanya sida eeh igat enti munyi nya ko deh. Alah ke aja nadai utai dabas ke agi rumah ke ngelima belas pintu nya. Pia deh ko bala sida changan sida chaung sida bijam sida ranchak kenu ko cherita. Nya nama utai ke dabas iya ke dalah ke kita dili din tadi. Panjai agi ari tu. Nadai meh beleman. Anang ga tu. Kasih mata kitai enda chukup. Pia deh ko sida tuai rumah ke ari rumah panjai ba rantau panjai nya tadi. Laban sida iya ngandal ke tinggi sigi enda chukup nya laban tinggi enggau apai pia deh ko sida. Sida iya nemu tinggi enggau apai nya ke ngalah ke rumah keterubah tadi. Nyadi kenu ko cherita besai jaku sida iya laban rumah nya pandak sigi temu sida enda tan deh laban sida iya tinggi lalu bejaku amat munyi ku kita nya iya nyin tadi panjai agi. Nyadi siti tu bisi enda lima belah pintu tu lantang nya laban bala kitai ke ngemayuh tu enda pia kita iya. Iya meh igat pia ku sida iya. Nyu senang ati sida iya. Meda tinggi nya tak bama amat ka ngalah ke rumah nya. Tang tinggi lalu bejaku baru nyadi din tadi kami endu apai niki ke rumah. Nyadi sekali tu kita ke nuai nganti tengah laman. Pia deh ku tinggi laban enti ke menua apai niki enggai kita enda ampit tu sigi nadai entu mayuh munsuh ba rumah tu. Pia deh ku tinggi meda baka nya bisi iya ke panjai agi tanah bau nyu nyu ngeleput pego enggai dasuh niki dulu. Kenu ko cherita nyadi nyu nadai entu kukuk agi ga. Sida laban tinggi nyu madah kediri ngasuh sida iya deh niki. Nyau ke puas tinggi ke bejako. Iya enti kitai ngalah ke rumah orang anang tak ngeleput-ngeleput kediri. Pama kitai ngeleput gaga munsuh tang ngigang diri ngering diri kitai. Nya baru munsuh temu takut kitai. Nyadi enti sida udah menua buah rumah dalah kitai, dudi hari pira lusa nadai sida berani ngachau menua kitai kin agi. Pia ku tinggi bejaku enggau sida au au meh au igat pia ku sida iya. Nyadi kenu ko sida nganti maya ke chukup. Endur ka niki ke rumah kia laban tu udah semak amat tu. Jam kitai pan madah ka aku nyau udah chukup. Nyadi kati ku enggau meh bedau niki ke rumah sida tu ka enda sida iya dasuh tinggi nya niki. Laban tinggi enggau apai ka nganti da baruh. Nyadi peninga kita nganti dia au nganti pegila aku datai baru nyadi arap kita teperindang. Mujur dalam semua pengawa, Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.